Дело по очередному захвату помещений Грековки начинает набирать обороты. Новый владелец, купив мастерскую художественного училища и оккупировав здание в ночь с воскресенья на понедельник, вызвал не только целую бурю негодования со стороны одесситов, но и попал под пристальное внимание прокуратуры. Теперь, помимо открытого еще в апреле криминального производства, прокуроры решили обратиться в суд с требованием отменить регистрацию нового незаконного владельца. Скасувати регистрацию та витребувати из незаконного володіння це приміщення. Цей позов зараз слухається. Крім того, є це кримінальне провадження по шахрайству, в рамках якого є діючий арешт. Здание с 14 августа находится под арестом, так что находиться в нем так называемый новый владелец не имеет права. В связи с этим прокуратура подала на рассмотрение прошение о запрете фигурантам дела пользоваться помещением. Було питання про те, чи це не завадить співробітникам училища. Ні, не завадить, це буде все прописано, і вони, знову ж таки, якщо це потрібно, вони будуть користуватися цим приміщенням. Не оставили без внимания проблему художественного училища и в областной администрации. Губернатор чітко дав зрозуміти, без бою приміщення ніхто давати не збирається. Дуже сильно змахую на таке шахрайство, да, щоб просто стирити ту будівлю. Моя позиція дуже категорична. Це неможливо, не за яких обставин. Да. Будівництво там якогось там чергового торгово-розважального центру. Ну, більше ж нічого думок не вистачає. Ближайшее заседание суда по этому делу пройдет уже в сентябре. Возможно, тогда многое прояснится.